Cześć, witam Was Energik w kolejnym odcinku To było grane. Zmiana scenerii, jak widzicie, z tego względu, że tutaj po prostu jest chłodniej, mogę mówić przy zamkniętym oknie i nie słychać latających traktorów i różnych innych ciekawych odgłosów z zewnątrz, dlatego od czasu do czasu pozwolę sobie nagrać w innej części domu, mojej 20-pokojowej rezydencji. Także dzisiaj zmiana tego, ale oczywiście temat pozostaje ten sam. Dzisiaj przygotowałem dla Was grę Cyberia, bądź z angielskiego Siberia, w zależności od tego jak wymawiamy. Wydana w 1994 roku, stworzona przez studio Xatrix, które może niewiele Wam mówi, ale Xatrix stworzyło parę, właściwie każda gra, którą stworzyło to studio, była w miarę znana. No może poza Cyberią, której dzisiaj jest tytułem całkowicie już zapomnianym. Słuchajcie, Siberia jest grą, która jest wypadkową różnych gameplayów. To jest trochę tak, jakby autorzy chcieli jak najwięcej wrzucić do swojej gry, jak najwięcej, żeby zróżnicowania w niej było. Aczkolwiek to nie do końca wyszło. 1994 rok to czas, kiedy CD-ROMy zaczęły masowo pojawiać się na rynku, więc twórcy gier, zachłyśnięci wielkością płyty CD, zaczęli umieszczać coraz więcej cutscenek, coraz więcej elementów prerenderowanych na płytach. No i właśnie Cyberia jest taką grą. Gra jest w całości prerenderowana. Zaraz do tego zresztą dojdziemy. W grze wcielamy się w hakera Zaka, którego zadaniem jest zinfiltrować kompleks badawczy właśnie na Syberii, stąd też nazwa podobna Cyberia, gdzie przeprowadzane są pewne eksperymenty z wykorzystaniem jakichś nanomaszyn. No i tutaj gra, powiem szczerze, że daje, powiedzmy sobie, ten gameplay tej gry właśnie jest na tyle zróżnicowany, że mamy i strzelanie, mamy i grę przygodową, mamy i celowniczki, mamy i zagadki logiczne i wszystko upchane jest w tym jednym tytule. Niestety nie mogę powiedzieć, że wyszło to jakoś super, bo gra jest dosyć dziwna. Muszę przyznać, że gra się w to bardzo dziwnie i zaraz Wam powiem dlaczego. W całości gra jest, tak jak mówiłem, prerenderowana, co w latach 90., na początku lat 90., tak jak mówię, 94, no to tak w połowie lat 90., autorzy zaczęli jak najwięcej umieszczać elementów właśnie animowanych w rozgrywce i to było kosztem, co prawda wyglądało wizualnie fajnie, ale kosztem długości rozgrywki. Nagle gry stały się bardzo krótkie, ale bardzo bogate, że tak powiem, graficznie, animacyjnie i właśnie Syberia jest takim przedstawicielem takiej gry. Dzisiaj, patrząc na to z perspektywy tylu lat, ile minęło od wydania Cyberii, no trudno się nie uśmiechnąć spod wąsa. Zwłaszcza, że postać na przykład głównego bohatera, która została wyrenderowana w całości na jakimś komputerze, pewnie na jakimś Silicon Graphics, wygląda jak manekin, nie posiada ruchomych ust, nie posiada nawet otwieranych ust. Warto o tym wspomnieć, że w latach 94 te elementy jeszcze nie były animowane na 3ds Maxie. 3ds Max jeszcze wtedy nie istniał. Wszystko było animowane jeszcze na DOS-owym 3D Studio firmy Autodesk. Dzisiaj zresztą 3ds Max też jest Autodesku, ale przez jakiś czas nie był. Także to są zupełnie inne czasy. Aczkolwiek muszę pochwalić, świetna animacja postaci. Dosyć dziwna sprawa, ponieważ wygląda, jakby było użyty motion capture na stworzenie animacji postaci, ale motion capture pierwszy raz został wykorzystany chyba w grze Bioforge, o ile dobrze pamiętam, w 1995 roku. Natomiast tutaj może i faktycznie tu był wcześniej wykorzystany. Ciężko mi powiedzieć. Niemniej jednak trzeba powiedzieć, że postać się porusza naprawdę fajnie. Sama gra, rozgrywka w tej grze, tak jak mówiłem, jest dosyć dziwna. Jesteśmy powiedzmy w jakimś bazie. Zak może się obracać o określoną ilość stopni. No i jeżeli chcemy gdzieś przejść, to włącza się animacja bohatera, który idzie. Każdą scenę widzimy z różnych rzutów kamer, troszkę jak w Rezydencie. Czyli, że w tej pierwszej trylogii Rezydenta, gdzie przechodzimy i mamy inny rzut kamery, ale nie możemy postacią obracać się o dowolną ilość stopni, tylko o taką ilość stopni, jaką sobie założyli projektanci. Także jeżeli mamy na przykład dwie możliwości wyjścia, to nie możemy postacią obrócić się o 180 stopni, tylko w jedną albo w drugą stronę. Gra od czasu do czasu umożliwia nam troszkę postrzelania na
z pistoletu, ale to też jest tutaj prerenderowane i nie będzie tak, że będziemy mieli, nie wiem, 20 wrogów. Zazwyczaj walki odbywają się z 2 albo i z 1 wrogiem, po prostu trzeba się wychylić i go zastrzelić. Dosyć dziwne rozwiązanie, ale to rozwiązanie też było wcześniej już znane chociażby z Star Wars Rebel Assault, gdzie podobnie były rozwiązane te elementy, aczkolwiek tam tego strzelania było więcej. Ponieważ gra jest w całości prerenderowana, jest koszmarnie liniowa, jest to chyba jedna z najbardziej liniowych gier, jakie znam. Praktycznie zejście z wytyczonej przez twórców ścieżki od razu kończy się śmiercią. Aczkolwiek gra oferuje w 2 momentach pewien taki wybór, który wpływa troszkę na końcową część gry, aczkolwiek jest to tak nikłe, że często aż ciężko wywnioskować, czy tutaj ten wybór był faktycznie, czy to było w ogóle coś całkowicie niezwiązane z tym wyborem. I tutaj muszę powiedzieć, że gra jest naprawdę koszmarnie liniowa i do tego stopnia, że na przykład będąc w swojej bazie na samym początku gry mam możliwość zobaczenia podejścia do takiej beczki, gdzie stoi jakiś płyn, czy coś takiego, czy jakiś gaz, no i za pierwszym razem postać podchodzi i tam ręką przelatuje, nad tym wszystko ok, ale za drugim razem, jeżeli to zrobisz, czyli zrobisz drugi raz tą samą czynność, już giniesz. I ginie się w tej grze masakrycznie dużo razy. Nie wynika to z braku skilla, ale z tego, że nie do końca wiadomo, co trzeba zrobić. I jeżeli nie przejdziesz dokładnie tak, jak sobie zażyczyli programiści tej gry, no to jej nie przejdziesz po prostu. Musisz kombinować, co zrobić, żeby przejść dalej. To troszkę jak w grach takich przygodowych z lat 90., gdzie też jeżeli nie zrobiłeś jakiejś czynności, bądź nie zebrałeś przedmiotu, no gra Cię nie przepuszczała dalej. Tylko że tutaj mamy troszkę więcej zręcznościowych elementów. Tak jak mówiłem, oprócz tego, że gra jest strzelaniną, oferuje też zagadki logiczne dosyć proste, a to jakiś tam szyfr złamać, nie ma tego dużo, aczkolwiek te elementy się pojawiają. Oczywiście złe wykonanie zagadki logicznej kończy się śmiercią, no bo jakby, że inaczej. No i trzecią rzeczą, która gra oferuje, są misje tak zwane celowniczki. Celowniczki, które w latach 90. były bardzo popularne i które po prostu lecimy samolotem, który mamy tutaj na pudełku, nie wiem, czy to jest samolot, czy jakiś odrzutowiec, no i strzelamy do wrogów, którzy pojawiają się na ekranie. My nie sterujemy, samolot leci sam, my tylko sterujemy celownikiem. Gra jest tak liniowa, że wszyscy wrogowie, za każdym razem, kiedy będziecie tą grę przechodzić, wszyscy wrogowie będą dokładnie w tych samych miejscach, dlatego można poziom wyryć na blachę i przejść właściwie bez najmniejszego problemu. W latach 90. starano się walczyć z tymi, chociażby w takich grach jak Mad Dog McCree, czy choćby Who Shot Johnny Rock. Starano się nagrać daną scenę w kilku wariantach, aby nie zawsze ta liniowość była widoczna w celowniczkach. Mówimy o celowniczkach oczywiście takich albo prerenderowanych, albo FMV, czyli Full Motion Video, jak właśnie produkcje American Laser Games. Dopiero później, chociażby w znanym z Sega Saturn Virtua Cop i Virtua Cop 2 przeniesienie akcji na środowisko 3D pozwoliło troszkę więcej zaszaleć z tymi celowniczkami, wybrać różne drogi rozwoju akcji, aczkolwiek wcześniej w latach 90. też to się pojawiło, chociażby w Mad Dogu 2, gdzie mieliśmy 3 możliwości dojścia do celu, ale oczywiście to wszystko było takie dosyć liche, tak, że tak powiem. No i tutaj oczywiście tego nie ma. Tutaj jest celowniczek, to właściwie non-stop ta sama akcja. Ile razy zagracie, zawsze wygląda tak samo. I co ciekawe, te celowniczki są dosyć trudne z tego powodu, że celownik ma odwrócone sterowanie góra-dół i nie można tego zmienić. Troszkę jak w symulatorach lotniczych i jest to naprawdę uciążliwe, zwłaszcza, że no wcale te celowniczki, pomimo że można je wyryć na blachę, nie są proste z tego powodu, że ta myszka jest odwrócona. Dopiero, powiem Wam szczerze, że dopiero jak pogrzebałem w pliku, w egzeku uruchamiającym grę i zmieniłem sobie to ręcznie, grzebiąc w pliku exe, dopiero udało mi się te poziomy z celowniczkiem przejść. Inaczej po prostu nie dało rady. Samą grę znałem wcześniej, grałem w demo, to było gdzieś pewnie około 93 roku, na jakiejś płycie było demo i właśnie był ten jeden z poziomów celowniczkowych. Warte uwagi tutaj jest coś śmiesznego, muszę przyznać, nie spotkałem się z czymś takim. Otóż gra nie pozwala grać na najłatwiejszym poziomie trudności. Z 3 poziomów trudności możesz grać na drugim albo na trzecim. Na pierwszym nie możesz zagrać, ponieważ autorzy stwierdzili,
stwierdzili, że gra będzie za prosta, więc nie możesz grać na najłatwiejszym poziomie. Dopiero możesz ten łatwiejszy poziom uruchomić, jeżeli podasz hasło. No i to jest dosyć niespotykane, żeby na najłatwiejszym, wyobraźcie sobie dzisiaj, że nie wiem, chcecie pograć w jakąś grę, nie wiem, ostatnio męczę Dead Space'a z takich klasyków, czyli chcecie grać na najłatwiejszym poziomie, ale nie możecie, bo deweloperzy stwierdzili, że będzie za łatwo, więc musicie podać kod, żeby oczywiście ten łatwiejszy poziom uruchomić. To jest dosyć ciekawe i dosyć niespotykane w tego typu grach. Sam tytuł może nie jest trudny, jeżeli wiesz co robić. Jeżeli nie wiesz co robić, no jest mocno frustrujący i często jest tak, że mamy określony czas na podjęcie jakiejś decyzji bądź wykonanie jakiejś czynności i oczywiście jeżeli nie podejmiemy żadnej czynności bądź podejmiemy złą, no to oczywiście kończy się zgonem. Aczkolwiek gra posiada system dosyć przemyślanych checkpointów, także nie jest to, że musimy saveować jedną czynność, zrobić i saveować, tylko faktycznie te checkpointy jakoś są tak z głową rozmieszczone, że nie musimy za każdym razem zaczynać od początku. Także no, to nie jest Cyberwar, w którym po prostu ja wychodziłem z siebie, jak w to grałem. Niemniej jednak gra w latach 90. zyskała przede wszystkim popularność dzięki tej niesamowitej grafice prerenderowanej. Tak jak mówiłem, w tamtym czasie większość gier opierała się na scenkach z aktorami, natomiast Syberia szła jakby swoją drogą i postawiła na prerenderowane scenki, co w tamtym czasie też nie było takie popularne i tak często wykorzystywane w grach. Łatwiej było po prostu zatrudnić aktora niż tam modelować te postacie i te wszystkie elementy. No niemniej jednak grało mi się w miarę zabawnie, muszę przyznać. Nie jest to najlepsza gra, w jaką grałem, ale postanowiłem ją przypomnieć dla Was, ponieważ ta gra jest całkowicie dzisiaj zapomniana. Wspomnę jeszcze o studiu, które stworzyło tą grę, Studio Xatrix. Nie wiem, czy gdzieś tutaj mam logo. Studio Xatrix, tak jak mówiłem, większość gier, które oni stworzyli, w jakiś sposób odbiło się echem w growym świadku. Wspomnę chociażby druga część Cyberii, którą, no jeżeli nie znacie pierwszej, to trudno, żebyście znali drugą. Druga część Cyberia 2 Resurrection. Muszę przyznać, że o wiele lepszy tytuł od tej części pierwszej, ale zanim nim zajmiemy się w kolejnej części, kiedyś tam w to było grane, się pojawi. Oprócz tego stworzyła chociażby dodatek do Quake'a 2, Quake 2 Reckoning. Nie pamiętam, czy to był Mission Pack, chyba to był Mission Pack, o ile dobrze kojarzę. Dalej, co oni jeszcze ciekawego stworzyli? Jedną z ciekawszych gier, jaką stworzyli, był Redneck Rampage, tytuł, który w mojej ocenie mógł spokojnie konkurować z Duke Nukem, a w wielu wypadkach nawet go przewyższał. Jeżeli nie graliście w Redneck Rampage, polecam. Jest to o takich amerykańskich redneckach na engine właśnie z Duke Nukem, ale muszę przyznać, że bardziej jajcarski niż Duke i grało mi się w to po prostu przyjemniej niż w Duke'a, ale oczywiście to jest już kwestia tego, co kto woli. I ostatnią grą, którą Xatrix stworzył, mówię o tych grach, ponieważ one nie pojawią się w to było grane, a tylko takie krótkie info chciałem Wam przekazać, jest Kingpin Life of Crime. Kingpin był typowym FPS-em, jednakże zasłynął z tego, że w grze, która była FPS-em i która posiadała ileś tam wrogów, każda z postaci spotykanej w grze miała inną teksturę. Nie spotykało się dwóch identycznych postaci. To było w tamtym czasie dosyć nowatorskie i chyba nawet dzisiaj jest dosyć nowatorskie, bo nie spotkałem czegoś takiego, żeby w którymś FPS-ie każdy wróg wyglądał inaczej, a Kingpin właśnie szedł w tą stronę. Dzisiaj gra nie wygląda za dobrze, muszę przyznać. Ona chyba była oparta na engine Quake'a 1, także nie wygląda to za ciekawie. Niemniej jednak warto wspomnieć o tym, że te postacie naprawdę się od siebie różniły. Może nie były takie znaczące różnice, bo postacie wyglądały tak samo, ich modele, ale miały inne tekstury. Każda postać miała inną teksturę, dlatego warto o tym wspomnieć. I poza tym Xatrix już przestał wydawać gry. Nie wiem, czy firma zbankrutowała, co się z nią stało. Wiem, że tego Redneck Rampage wydało chyba 3 albo 4 części, z czego chyba 2 jakieś mission packi. No niemniej jednak Xatrix zniknął z powierzchni ziemi. W sumie muszę przyznać, że jego gwiazda jakoś zabłysła w latach 90. tymi grami, które wydał i one były dosyć znane, że tak powiem. Ok, zobaczmy, co jest w pudełku. Jest to premierowa wersja Syberii. W pudełku mam dwie rzeczy, mam dwie płyty tak naprawdę. Nie wiem, jak to się stało. No niestety, jak się zatrzymało, to wiecie, co się stało. Także jeszcze raz pokazuję. To jest wersja, która była w pudełku.
Płytka oczywiście w standardowym case'ie, instrukcja, tutaj taki mini manual. Zwróćcie uwagę na grafikę na płycie, ponieważ pokażę Wam drugą Siberię, którą posiadam. Nie wiem za bardzo skąd ją mam, po prostu ona, nie wiem, z jakiegoś powodu była w tym pudełku. I druga wersja, podejrzewam, że jest to wersja, która była dodawana tak żeby się nie odbijało, do CD-ROMów i dlatego ona nie ma żadnej koszulki ani nic i jest tylko taka zwykła. I tak mi się wydaje, że jest to wersja właśnie, którą dodawano do CD-ROMów. Dalej mamy kartę instalacyjną, nic ciekawego, ale w tamtych latach, w latach 90. odpalanie gier spod DOSa wcale nie było takie proste. Trzeba było znać się na ustawieniach systemu, między innymi co ustawić w AutoExecu i w ConfigSys, żeby gra się odpaliła, szczególnie jeżeli chodziło o pamięć. No i oczywiście gra ma też manual. Manual, zerknę, niestety czarno-biały. Aczkolwiek ponownie jak poprzednio mamy na przykład jakieś wywiady, nie z twórcami, ale tutaj jest wywiad chyba z Zakiem, także tych elementów w latach 90. było dosyć dużo, które opowiadały jakby całą historię, właśnie wprowadzały w klimat historii właśnie za pomocą manuala. I tu mamy jakiś na przykład jakąś technologię Blades, która to jest prawdopodobnie ten statek, którym latamy. Także muszę przyznać, że fajnie się to czyta, że jest takie wprowadzenie do tej całej akcji. Cały ten manual w większości właśnie wypadków jest poświęcony tym wszystkim informacjom na temat gry, na temat bohaterów, które spotkamy, na temat broni, kompleksu, do którego się udajemy. Także no jest to jakby rozwinięcie samej gry. Muszę przyznać, że dzisiaj to dosyć niespotykana rzecz. Większość elementów, które dowiadujemy się o grze, dowiadujemy się z internetu, bądź deweloper umieszcza na przykład jakieś filmy na YouTubie. No a tutaj wszystko mieliśmy pod ręką, mogliśmy w każdej chwili zajrzeć sobie, przeczytać, co też tam w tej grze ciekawego się znajduje i co to na przykład jest, co spotykamy, jakiś statek i tak dalej. No to dosyć fajne. Słuchajcie, dzisiaj Siberia jest grą całkowicie zapomnianą. Nie zdziwię się, jeżeli nikt z Was w to nie grał. Z jednej strony jest to gra dosyć stara, a nawet ci, co się interesują starymi grami, mogli tą grę pominąć, zwłaszcza, że no tak jak mówię, ten tytuł był dość popularny w roku 94, ale bardzo szybko jego gwiazda zgasła i został całkowicie zapomniany. Niemniej jednak pierwszej części nie polecam. Nie polecam do grania. Jest to gra dosyć dziwna, z całkowicie inną, chyba że jesteście zainteresowani jak wyglądała mechanika w latach 90. w pierwszych grach wydawanych na CD-ROM, to polecam wtedy sobie zagrać. Zobaczycie jak różny jest to gameplay od tych gier, które spotykacie na co dzień. Niekoniecznie lepszy, na pewno różny i można powiedzieć, że w paru wypadkach dosyć dziwny. Niemniej jednak pierwszej części nie polecam. Bardziej bym polecił drugą część The Resurrection, o której zajmiemy się później, która też to było grane się wkrótce pojawi. Niemniej jednak gra w mojej ocenie dla Was raczej nie warta uwagi. Mówię o niej, ponieważ tak jak wspomniałem wcześniej, gra całkowicie zapomniana, a chciałem jeszcze o niej komuś przypomnieć i potomnym, którzy oglądają ten film w 2058 roku. To tyle odnośnie Siberii. No i mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was, Energik, trzymajcie się, do następnego. Cześć.